Mata upu e lua. Wao ai atu Yehova ile nuu ona walanto wa mioleanga. Walu wa ele angel wa Yehova mai kilikala i pokima. Ua fape atu. Na ou ave ina e ou tau mai ai kupito. Na ou fao ina foi ou tau le nuu na ou tau tau ai o ou tau tama. Na ou fape ane foi. Ou te letu uma vai ngalava ila ufenga inga ma ou tau e whaavavau. O ou tau foi. Awane i ou tau fai se whenga inga ma e o nonofo ile nei nu. I au tau so fa ia o lantou fata faitaulanga. Au au tau le whaalongo ila upu. Se ale mea o au tau fai aile nei mea. O le mea le na o fai antuai. O te letu lia i lantou i o au tau lunga. Ai avea i lantou masasa i o au tau i tu. E avea foi o lantou atua ma mai lei a te au tau. Ua fai atu le angelu a Yehova i nei upu i le whanaunga Israelu uma. Ona matua tau whaitangi ei leo le nu. O lātou whaingoa lea mea o pōkima. Ona lātou whaitaulanga le ia Yehova i lea mea. Sātu watu a Yosua le nu e o. Ona oa i leo le whanaunga Israelu e taitasi lo na tofi. E whai mō lātou le nu. Sa au auna le nu ia Yehova i aso uma o Yosua. Maso uma o toia ina ena ola mai. A ua mawai Yosua. O ena i luanga aluenga te tele uma Yehova na ia whaia mo Israelu. Ua o ti Yosua le antali o nuno le au na Yehova. Ua tasi le se lauma le se fulu o tausanga o lona ola. O lātou tanu fo i ante i le whanua o lona tofi. I te menata he resa. I le maunga o Efraima. I le itu i mantu o le maunga o ka asa. Ua whao popo ina atu fo i o le tupulanga uma i o lātou tamaha. Ua mawai i lantou. O na tupu ai leo le tasi tupulanga o ena le ilo Yehova mana ngaluenga na ia whaia mo Israelu. O na amio le anga leo le whanau ngā Israelu ilu mo Yehova. O lātou au na fo i apa ala. O lātou tu ua Yehova le atua o lātou tamaha. O le na au mai i lātou mai le nuo ai kupito. Au a lātou muli atu i atua ese. O atua o nu ua vangavangai ante i lātou. O lātou wifofo i ai, ma lātou wha ono ai i a Yehova. O lātou tu ua Yehova, ma au na ia pā ala ma a saira. O na tupu tele ai leo le to sao Yehova i a Israelu. O ia tu ina atu i lātou i lima o e vete mea. O e na vetea lātou mea. O tu ina atu fo i lātou i lima o e vangavangai mai o ita i ante i lātou. O lātou le toe mawhai ai, o na tutu atu i lumo e o ita i ante i lātou. O mea o mafo ina lātou o i ai, sa ia ile a au Yehova ia le angai i lātou. E peo na whetalai mai ai o Yehova. E peo na tauto fo i o Yehova i ante i lātou. Na puapua ngā te leina ai i lātou. Au o whaatu ina Yehova o Faamasino. O lātou whaola i ante i lātou ai limo e vetea lātou mea. Ai lei whaalongo i lātou i o lātou Faamasino. Au a muli atu i atua ese muli lulu ai. O lātou wifofo i ai. O waveona lātou o ese i le ala na sava vali ai o lātou tamaha. E sa ana i polo i ngā Yehova. O le whapeo na lātou whaia. O whatu ina Yehova o Faamasino mo i lātou. Ona iai leo Yehova ma le Faamasino. O ua whaola ina i lātou ai limo e ua ita i ante i lātou i aso uma o le Faamasino. Awa ua sala mo Yehova i o lātou whioi. Ona o e ua whaasawa ma whaati ngā i ante i lātou. Awa o ina oti o le Faamasino. Na lātou liliu ai lea. Ua sili fo ilo lātou leanga i o lātou tamaha. Ni ua lātou muli atu i atua ese. E au na i ai. Ma ifo i ai. Ua lātou le tu ua lātou wa mio malo lātou whaalonga tā. O le mele ua tupu tele ai le to sao Yehova ia Israelu. Ua whetalai mai fo i oia. Ua to mawaenga le nei nuu i lau whenga ingana o polo ai atu ai o lātou tamaha. E lei whaalongo fo i lātou i lau upu. O le mea lea.
O te le toi tuli ai, ia ante i lantou so ia nuu na tu ua i o sua ina ua o ti o ia. Ina ia tofo ina o Israelu i lantou. Pe lantou te tau siusi le alo Jehova e sava vali ai. Pe ona tau siusi ai e o lantou tama. Pe le ai. O le mea le na tu ina tu ai e Jehova o ia nuu. Ua le vave tu lia i lantou. E le tu ina tu fo e ia i lantou i le limo i o sua.